Visité una de las cascadas más hermosas del sur de nuestro departamento. En el municipio de Ortega, a tan solo hora y media de Ibagué, se encuentra la Cascada de los Dioses de Talarco, una espectacular caída de agua natural de más de 50 metros de altura, donde además podrás disfrutar de una serie de pozos naturales ideales para tomar un refrescante baño. Para llegar a este mágico lugar debes llegar a Ortega, tomar la vía que conduce hacia Chaparral y llegar hasta el corregimiento de Olaya Herrera. Allí debes dejar tu vehículo e iniciar un recorrido a pie de aproximadamente 1 hora. Te recomiendo visitar este lugar acompañado de un guía o alguien que conozca, ya que el camino es algo difícil. De igual forma, llevar ropa cómoda, zapatos que puedas mojar, hidratación y protección solar. All the time.